Primeiru-Ministru Xanana to'o ona iha Repúblika Sosialista Vietname no simu ho serimónia guarda onra. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no delegasaun governamentál to'o iha Hanoi, Repúblika Sosialista Vietname, iha domingu ne'e, hodi hahú vizita ofisiál durante loron tolu, husi loron 8 to'o loron 10 Juñu 2026. Iha xegada, xefe governu simu onra Estadu ho parada militár, hanesan sinál amizade no relasaun diplomátika ne'ebé metin entre nasaun rua. Iha aeroportu, Primeiru-Ministru simu husi Ministru Siénsia no Teknolojia Vietname, akompaña husi Embaixadór Timor-Leste iha Vietname, João Pereira. Hafoin serimónia resesaun, xefe governu ho delegasaun kontinua ba fatin deskansa. Vizita ofisiál ne'e realiza tuir konvite husi Primeiru-Ministru Repúblika Sosialista Vietname, Li Minh Hung, ne'ebé sei hala'o durante loron tolu. Nune'e Primeiru-Ministru kontinua kedas reuniaun ho Embaixadór Timor-Leste iha Vietname, João Pereira, hodi simu atualizasaun kona-ba programa no ajenda ofisiál sira ne'ebé sei hala'o durante vizita ne'e. Vizita ofisiál ne'e konsidera nu'udar etapa importante ida atu reforsa amizade, habelar oportunidade investimentu no promove interese estratéjiku Timor-Leste iha rejiaun ASEAN. Adriano Verdial, GMN.